Okey, soalan terakhir. Dia meniaga jual makanan. Okey, jual makanan. Dia beri makanan, kalau dia niaga jual dak habis, dia sedekah. Okey? Boleh dak gitu? Jawabnya tengok. Makanan hok dia sedekah tu boleh makan? Molek ke dak? Ha, situ saja. Kalau dak molek, Allah dak terima. Innallaha jamil la yuhibbu illa yuhibbul jamil. Allah itu comel, dia terima hok comel-comel dia. Sama ada mu sebelum niaga mu sedekah dah, atau hok dak habis baru sedekah, janji barang mu comel. Okey? Ha. Cuma dari sebab hok mana pahala banyak, belum niaga sedekah dah. Buka je kedai makan kuih-kuih tu, kutip sudah makanan untuk sedekah. Lebih banyak pahala daripada tunggu dah habis baru sedekah. Sebab apa? Tidak ada rasa kasih dah. Betul tak? Ha, ni itu ramai. Sebab tu, kalu molek, Allah terima juga. Walaupun dak habis niaga, dak habis jual, baru nak wi ke orang, ada juga pahala. Dan mana banyak dengan pahala hak awal ni, sebelum jual sedekah dah, banyak hak awal lagi. Ha, tapi hak dapat pahala juga, walaupun niaga jual tak habis dapat pahala juga, ialah barang yang sedekah tu molek. Kalau barang tak molek, kerah ketung dah, baru wak gi surau, jeng. Makan puluk lepa tu, itu bila terik waktu tubik puluk lepa, dengan gigi-gigi tubik. Ha, lekak sesek atas bawah ni puluk lepa. Dah. Ha, jadi Allah tak terima. Dalilnya anak Nabi Adam dua orang, Qabil dengan Habil. Qabil pun bin Nabi Adam, Habil pun bin Nabi Adam. Allah suruh derma, Habil beri kambing hak gemuk-gemuk molek-molek, Qabil yang liar kepala. Ha, dia beri barang uduh. Maka Allah terima hak Habil, dak terima hak Qabil. Padahal Qabil tu anak Nabi. Anak Nabi sekalipun bui hak uduh-uduh, Allah tidak terima. Apatah lagi mung. Faham lagi? Bukan anak YB pun dok, anak MB pun dok. Anak Nabi pun kalau wi hak tak molek, Tuhan dak terima. Deh, wallahu a'lam. Terima